Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yanrdawq khofdawq hawr-eu daef-eu jeq, daefjeq daefkawv yawoer garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf shawr-eu Yorhaq dawqmaeq maeq-eu aryamq khoeryamq-anr nae iqnan keuvni mqtav mirkhanq-aq, yawdoer janrnaeq-eu ghawqmya jeq-anr yadaq dzeurlaf-euq mae. Khaqyeu tsawrhaq deuq mirkhanq khoerkhanq-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq dawqtawvluf maqaer, Morseq-euq yanrdawq khofdawq lafkhoer maqaer, Yorhaq-euq zir-anr keuvni mirkhanq mirkhanq-eu garkawv ngaeqka tmrka lef-euq mae. Yanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer boftaq-eu deuq-aq, ircuf shawr-eu Yorhaq maqdov le-euq yawkaq-eu gharduq mae. Yorhaq-euq zir-anr nae danqbae-awr, Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq tanqjae tanqjae-aer khoergar urler-eu laejae luf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 6, yawhuiq 2 yawnyir 6 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrmyanr dov-eu ngar maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tiqjeq-iq maqmaeq lanq nya. Aqyawfmaf tsawrmyanr dov-eu deuq mae laer aer-eu khawf, aqyawfmaf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer ngar tiqjeq-iq maqnoeq. Beqtuvluv-anr Yurdav tsawrhaq-euq gharduq gar mr-awq laer aryaq bif-eu ghaq, ngaq-anr khawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca-eu gharduq gar mr-awq laer ngaq-anr khawf aryaq biflaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf mae. Nymq-mr ngar shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr janjan-aer daefluf ma. Aqyawf-aq, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-euq mae. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae-aer, aerkhawf, yawrdawq khofdawq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler canler nya mae laer ngeur nar, Kali kamq shir-euq-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrdawq khofdawq-aq, Kali jawrgar aqdui lar nyani garma toeqmaeq-eu ghaq taefmae. Garma toeqmaeq-eu ghaq taef nar, aqjeq par janrnya-eu aqdui yawjeq majeq aerngae, nawr nawq-euq lawqliq cawv-ir nar, nawr lavsav ir mawf khawf, lavsav duq maqsiq nya nar, aqjox-aer janr nmr. Lavsav duq siqnya-eu ghaq-anr yaghoe mae. Aerkhawf, lavsav duq siqnya-eu ghaq, aqyawf lavsav nya-eu maqngeur-a. Lavsav duq siqnya-eu taefmae. Yawrdawq khofdawq teulof-aer dur mae. Saflar bidaef lar nyani kakhof-eu jeq yanya ni aqyawf maqmr nya-a. Saflar bidaef lar-eu ghaq, kakhof nya-eu ghaq jawr mae laer toeqmaeq sheuqmaeq-eu garma taefmae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 10 khawr-eu 9, yawhuiq 3 yawnyir 10 khawr-eu 9 lafkhoer-eu, yawrdawq khofdawq mrbyan gar ghoeghoe-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawrdawq khofdawq sanqbof lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr aqmyanluf maqbyaer ni maqcaw tae geuf luf-eu tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq luf mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nymq-mr povjawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawrdawq khofdawq-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer-anr maqtsaq maqcanr ler nya-a laer siqduq lartaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu tsawrhaq taef-aer yadaef mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrdawq khofdawq-aq, jan-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Aqjeq mirnae aernar, yawrdawq khofdawq lafkhoer kharaer taq-euq yawqjeq navluf mrbyan-eu tsawrhaq yadaef mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui gharduq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr Kali daq-awr, yawrdawq khofdawq nae aqdui khoertav bi keuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq lafkhoer aqyawf aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yeurlif khoertav yakamr shir-euq tsawrhaq, Miqyaer nae yaqkhaer yaqnaeq-eu jeq-anr yadaq luf-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq yawdzanr khoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr bifnaeq nyani, Kali khoerlof-aer kamq shir-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq Yawsanr Miqyaer-anr jan-eu jeq baqdanae, aqdui yanya ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf yapuq yamawr luf-eu garkawv-anr nae yawjeq majeq tiq khmq ngar aer ma. Tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq garkawv tiqjeq nav-anr tafler-awr sarjax dzaq-eu lafkhoer, sanqbof bofcaev ghaq nar, tiq ghaq-iq maqpar lar nya, maqpar lavpyav nya-eu uqtaf, dawq tiqdawq-iq maqpar danlanq nya mae. Miqyaer-aq, Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq-anr sarjax dzaq-eu mae. Jarlif lafkhoer Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq-anr sarjax dzaq-eu laer aer-eu khoer-aq, ghawqmya ghaq-anr aer-eu maqngeur-a. Tiq ghaq-anr taef-aer aertaq-euq mae. Khoerghaq aqsur ghaq laer aernar, Kali mae. Kali tiq ghaq-anr taef-aer sarjax dzaqtaq-eu gar aermawf mae. Miqyaer-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer dawqma sarjax dzaq-eu mae. Khoersawr mirtsa 430 khof ghae-awr nae hawr-eu bif lef-eu zanrdawq khofdawq khoer-aq, Miqyaer nae dzaqtaq-euq sarjax khoer-anr maq lavpyav nya-a. Miqyaer nae bif-eu jeqbir-aq, zanrdawq khofdawq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq gar tafler-eu jeq maqpar ngeur mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yaftaq-euq sarjax baqdanae, jeqbir khoer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bif-eu mae. Tov-aer ngeur nar, zanrdawq khofdawq khoer aqjeq-eu gharduq pyeuf ta. Khoer-aq, mrlaeq-eu jeq-anr bisiq nya-eu gharduq biflanq laf-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq ghaq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq zaq khoerghaq oekeuv ngae keuvni bi ymq tawq-eu gharduq biftaq-eu jeq pyeuf mae. Zanrdawq khofdawq-aq, mqtav ghaqkhaer nae khaerka lef-awr, tsawrkaq tiq ghaq-anr nae tiqtiv bif lef-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, jan-eu jeq maqkeuvle-euq nmr kaq keuvni, keuvle luf-eu jan-eu jeq khoer-anr maqpan maeqnaeq laf-eu khoerkeuvni, aqdui-anr zanrdawq khofdawq nae piqlanr taq-euq mae. Jan-eu jeq baqdanae aqdui Miqyaer-anr bitsaq bi dzoerler nya-eu gharduq, Kali maqoe keuv-euq khoerkeuvni, aqdui-anr zanrdawq khofdawq hawpir tawq-eu mae. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq-euq aryamq keuvle-euq mirnae, zanrdawq khofdawq khoer-aq, aqdui-anr maqpar hawpir mae. Uqshoe aer dzeur yaq-euq yawjeq majeq dawq khoerdawq nawr noeqtaq ma laq? Tsawrhaq tiq ghaq lawqliq tiq lar jav-eu cawv-ir-awr, lavsav-euq yawsanr aqgar jawr-a laer maqsiq nya-aer jawrluf ngae, lawqliq lavsav duq siqnya-eu tiq ghaq jawr mae. Aerkhawf, tsawrhaq teughaq lawqliq lavsav nya-eu maqngeur-a. Lavsav duq taef-aer siqnya-eu taefmae. Aerkhawf, nawr aqyawf-euq dawq-anr jan-awr nae, aqyawf nae aer-euq teu-anr ir nar, mar mar ni lavsav nya-eu yawsanr ghaq-anr tanqpuq-eu mirnae, nawq-euq lawqliq muiqlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanrdawq khofdawq khoer teulof-aer dur mae. Zanrdawq khofdawq-aq, aqdui-anr kakhof-eu ghaq, Yeqsur-anr toeqmaeq-eu ghaq pyeuf-eu taefmae. Zanrdawq khofdawq-aq, maqkakhof nya-a, iqbax maqpyaeq nya-a. Aerkhawf, kakhof nya-eu ghaq, iqbax pyaeq nya-eu ghaq oeluf mae. Mqmaq maqbyav zarzir saflar bidaef lar nya-eu ghaq oeluf mae. Yanrzanr-aer iqbax maqmr ni dawqtawq laer aernoeq-eu ghaq mae. Aqdaq khawr-eu Erbav iqbax mr-eu taf nar, iqbax javle-euq khawf, Morseq-euq zir keuvni iqbax uqnoeq maqnoeq-eu lof-aer javluf-eu mae. Morseq-euq zir-anr keuvle ngae, zanrdawq khofdawq javle-awr, iqbax noeqlar daeflar shaw-euq mae. Aqjox-aer nga, heulof-aer mae. Miqyaer Morseq-anr zanrdawq khofdawq tserdawq aernaeq taq-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer ma. Miqyaer nuighaq taqbi jawr. Tanqpanq aqma mawrkawr taq taev, uqduq taqtanq laer aertaq-euq khawf, tsawrhaqzaq mawrkawr taev uqduq tanq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq baqdanae iqbax daeflar-eu mae. Aqdaq Erbav-anr sharnoeq-awq. Miqyaer aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Yarkmr heu-euq lafkhoer khardaef-eu yawqjeq navluf arsiq nawnyaf pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq taq pyavdzaq-a. Pyavhawr dzaq-eu nan nae nawnyaf yashir-a laer teunavni aerduq naeqtaq-euq khawf, naef Saqdaq le-awr Miqyaer nawnyaf-anr aqjeq laer aertaq ta laer narhaq ngae, aqyawfnyaf aer-eu, Yarkmr heu-euq lafkhoer siq-eu yawqjeq navluf pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yarkmr-euq ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq taq pyavdzaq-a. Pyav-awr dzaq nar, dzaq-eu nan nae yashir-a laer aer-eu mae laer aer gar, naef Saqdaq aer-eu, Pyav-awr dzaq nar, dzaq-eu nan nae yashir-a laer aer-eu mae laer aer gar, naef Saqdaq aer-eu, Teulof-aer maqngeur-a. Nawnyaf maqya shir-a. Tsawrganr anrlar-awr Miqyaer lof-aer durlar mirnae, taq pyavdzaq laer aertaq-euq maqngeur nga lor laer aer-eu mirnae, pyav-awr dzaq ngaejawr-aq, aqjox-aer pyeuflar taq. Tiqpov taef-aer aqyawfnyaf-euq khoertav jav-eu Miqyaer-euq baoq byov-ir jir-awr, iqbax keuvle-awr, shir-eu nar-eu jeq keuvle-awr, yashaq yayanq-awr yashir-eu mae. Teumirnae, teugar durni, yanrdawq khofdawq taqmr laer aernar, mr-awq. Tiqjeq-iq maqtsaq lar-a laer naef aer-eu mirnae, tsawrhaqzaq naeq-eu dawq-anr narhaq narhaq-aer, mr mr-aer, nar nar-aer, shir shir-aer daef-eu saflar mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq maqya nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanrdawq khofdawq-aq, Kali maqoe keuv-eu yawkaq hawpir-eu ghaq lof-aer dur-eu taef mirnae, Kali oe keuv-eu taf nar, maqpar hawpir mae. Teumirnae, yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr tsaqler canrler ni laejae-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-anr maqpar taf-aer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae Morseq-anr ghoe-awr bifnaeq-eu yanrdawq khofdawq-aq, tiqjeq-anr-iq byanlarni maqmr byannaeq nya-a. Nymq-mr-aq, aqdui Miqyaer jawr paw bi pae dzaeqlar-eu muiqdzaeq-eu noeqtmq-eu jeq-anr aqdui ya-euq ma. Yurdav tsawrhaq yanrdawq khofdawq-aq, marmar ni ghae-eu jeq maqngeur-a. Keuvle luf-eu marmar ni ghae-eu yawmuiq jeq-eu arbar narsmr loni taef mae. Yurdav tsawrhaq-euq yanrdawq khofdawq-aq, marmar ni ghae-eu jeq maqngeur-a. Keuvle luf-eu marmar ni ghae-eu yawmuiq jeq-eu arbar narsmr loni taef mae. Tiqjawr-iq lawrghaq saerghaq-eu maqbaw ni, aqmyanluf aqyawf tiqjeq taef-aer yawqkhof yawqlav navluf yalawr yasaer povpov-eu taef mae. Tov-aer ngeur nar, yanrdawq khofdawq khoer, khoerlof-aer lawrpov saerpov pov-eu lafkhoer, Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr byan-eu tsawrhaq aqjox-aer bipyeuf lar nya nmr laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar oe-eu-aq, yanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae maeqtaq tsovtaq-eu yaf-euq dawq deuq-anr lavcawv le-eu laer oe-euq maqngeur. Mrbyan-eu laer oe-euq ma laer aer-eu mae. Ngeur mae, mrbyan le-euq mae. Kali maqoe minav-aer nae yanrdawq khofdawq javle-awr, yanrdawq khofdawq-aq, iqbax pyaeqnya-eu ghaq oe mae. Aqyawf oekeuv nar, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu iqbax pyaeqnaeq-awr, iqbax nargawr lavtaq naeqlaf-awr, saflar mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni bif-eu ghaq aqyawf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae yanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer, Kali oe-eu baqdanae dawq teu-anr mrbyan-eu laer oe-euq ma laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr tsaqler canler-eu khoer-aq, yanrdawq khofdawq maeqnan cantae-eu baqdanae maqngeur-a, jan-eu baqdanae mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqbax nae aqdui-anr taqpar bi uvlanr. Aqdui-aq, yanrdawq khofdawq-euq uqmov jawr-eu maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uvlanr-eu uqmov jawr-eu mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-aq, yanrdawq khofdawq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu gharduq ngeur-eu nar, tsawrhaqzaq-euq jan-eu jeq gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, Miqyaer-euq sarjax khawf yawf ngaef mae. Yanrdawq khofdawq-aq, Miqyaer nuima paer-eu jeq bi keuvle-eu mae. Aerkhawf, yanrdawq khofdawq maqjav gar yanrdawq khofdawq mrbanq-eu jeq maqjav-a. Khoermirnae, Miqyaer-euq sarjax khoerkhmq, yanrdawq khofdawq-euq maeqnan caw tae-eu deuq-anr Aqbyaqhaq lof-aer jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf tafler ni, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf-anr yawf ngaef-aer bifnaeq-eu jan-eu jeq-anr taf-eu sarjax bipyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw aqdui dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, iqbax khawr-eu shir-eu jeq-euq yawsanr khof-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Shiqshaq jir-eu nuinoeq ghaq ba-eu mirnae, yanrdawq khofdawq nae maqmr byan nya-eu jeq-anr Miqyaer mrbyan-euq mae. Iqbax-anr bi shardzae-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr iqbax anr-eu tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr bi oe-eu lafkhoer, shiqshaq jir nuinoeq lafkhoer anr-eu iqbax-anr yarkhaq bidar le-euq mae. Shiqshaq jir nuinoeq maeqnan maqcaw tae-aer, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr daefluf-eu aqdui-euq lafkhoer yanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq yawtsaq yawdawr jeq nuikhanr tiqshir byanlar nyani, Miqyaer khoerlof-aer mr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr tsaqler canler nyani, Kali nae yanrdawq khofdawq-anr arsaq bishaq-eu mae. Bofdov taq-euq yanrdawq khofdawq-aq, bishir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-aq, bidaef lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 39, yawhuiq 13 yawnyir 39-anr hawsher. Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Morseq nae bif-eu yanrdawq khofdawq nae maqbi buq-ir nya-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur Kali bibuq-ir nya-eu mae. Kali-euq lafkhoer taef-aer mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu saflar daeflar nya-eu daef-eu jeq anr-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq daef-eu jeq yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq